Bonjour mes chers élèves, ravi de vous retrouver. Dans la séance dernière, j'ai travaillé avec vous la subordonnée de concession et la subordonnée d'opposition en tant que leçon de grammaire. On a mis l'accent sur les modes employés et on a identifié ensemble la nuance de sens entre la concession et l'opposition. Aujourd'hui, on va étudier comment faire une concession dans un raisonnement tout en produisant des énoncés qui répondent à des situations de communication. Avant de commencer, il est nécessaire de définir cette notion. Donc, faire une concession signifie exprimer un accord partiel qui n'est pas total avec une opinion ou une idée donnée. يعني كنعطي واحد الاتفاق اللي جزئي تنكونش متفق 100% غير واحد اتفاق جزئي وتيكون متبوع بواحد لا ريفوتاسيون بواحد الرفض. نعطي واحد ليكزامبل. Certes, il a des défauts, mais il n'est pas jaloux. Donc j'ai exprimé la concession par le mot certes. Certes, il a des défauts. يعني عنده عيوب. متفقين أن عنده عيوب. Je concède qu'il a des défauts. Mais l'opposition, la réfutation, l'رفض. Il n'est pas jaloux. Jaloux هو حسود. وجالو c'est un défaut. هو عيب من العيوب ولكن ما فيش. استثنيته. Donc je répète, certes, il a des défauts. On est d'accord qu'il a des défauts, mais il n'est pas jaloux. Donc, on peut exprimer la concession en utilisant certes suivi de mais. Ou bien que vous avez dans le livre, on peut utiliser certes, sans doute, effectivement, j'admets que, je reconnais que, je vous concède que, je vous l'accorde, et le désaccord ou bien la réfutation, mais cependant, néanmoins, et je peux justifier en présentant un exemple pour appuyer mon opinion. Donc, on va travailler ensemble un exercice pour mieux comprendre la leçon. Donc, première situation. Un médecin sensibilise la population à la gravité de la pandémie. Pandémie, je parle du coronavirus ou bien du Covid-19. Je vais ajouter, un médecin sensibilise la population à la gravité de la pandémie Covid-19. يعني هنا واحد طبيب كيدير واحد التحسيس ولا واحد التوعية للناس للشعب على الخطورة ديال هاد الجائحة ديال كوفيد 19. شنو خصو يدير في لينونسي؟ خصني نبدا بواحد لا كونسيسيون، واحد لاكور كي بارسيال، واحد الاتفاق اللي جزئي ماشي 100% وعاده كنتبعو بواحد الرفض. Par exemple, j'ai dit donc le moyen que j'ai utilisé pour concéder, pour faire la concession, personne ne peut nier que يعني حتى واحد ما يقدر ينكر. يعني كلشي متفق. Personne ne peut nier que le Covid-19 est une maladie contagieuse qui se répand rapidement. يعني حتى واحد ما ينكر أن هاد الجائحة هاد Covid-19 واحد المرض اللي معدي وكينتشر بواحد السرعة فائقة. Toutefois, ولكن on peut réduire le risque de contamination en respectant les mesures de précaution. ولكن ممكن نقصوا ولا نحدوا من خطر العدوى إلا احترمنا هذوك الإجراءات الوقائية كي نذكر بها أن نغسلوا bien laver les mains fréquemment avec du savon, maintenir une distance sociale, tousser dans le creux du coude, etc. يعني إجراءات وقائية اللي قالتها لنا الوزارة ولا تبعناها غادي نقصوا من الحد ديال انتشار هذا الوباء. يعني متفقين أنه كينتشر بواحد السرعة
فائقة، ولكن راه ممكن نقصوا من العدوى ونقصوا منه حتى هو إلى احترمنا هذوك الإجراءات الوقائية. Deuxième, un entraîneur donne des conseils à un athlète. يعني واحد المدرب كيعطي نصائح لواحد العداء. Donc tu es champion, je n'en doute pas. يعني انت بطل. je n'en doute pas يعني ما عنديش شك، يعني متفق معها، رانا متفق جزئيا انك بطل. mais la réfutation يعني الرفض il te reste beaucoup à apprendre. Alors évite d'être orgueilleux et consacre-toi aux entraînements. يعني انت متفقين، ما عنديش شك انك بطل، ولكن راه باقي لك بزاف خصك تعلم، خاصك ما تكونش متكبر orgueilleux، وتهتم بلي زونطرينمون بالتدريب ديالك، تكرس وقتك للتدريب ديالك. Autre situation, un enquêteur déclare à son collègue une piste de l'enquête. Puisque cette année on étudie la nouvelle policière et on parle du lexique de la nouvelle, l'enquête, la piste, l'enquêteur, etc., le coupable, le crime, j'ai essayé de vous donner un exemple en faisant une concession. Donc c'est vrai que يعني خدمت c'est vrai que les autres exemples خدمت معكم في الأول personne ne peut nier que وتبعتها toutefois. الثاني je n'en doute pas وتبعناها mais. Donc troisième exemple, c'est vrai que le coupable n'a laissé aucun indice sur son crime, mais heureusement un témoin a vu le visage du meurtrier. دونك متفقين بصح ان هذاك الجاني ولا داك المجرم ما خلاو راه حتى شي علامه باش نعرفوا الجريمه ديالو، باش نتعرفوا عليه على الجريمه ديالو، نتعرفوا عليه حتى هو. مي اوغوزمون لحسن الحظ un témoin يعني واحد الشاهد a vu le visage du meurtrier. يعني هذا واحد لا بيست اللي غادي تعاونهم في لونكيت، في التحقيق. هنايا لا هضرنا على لو ليكسيك انكور دو لا نوفيل بوليسيير، غادي نجبد كوبابل، غنجبد انديس، نجبد كريم، تيموان، مورتريي، كاملين هاد الكلمات ابارتيان او ليكسيك دو ريسي بوليسيي اللي حتى هو تيكون عندكم كسؤال لو جور دو ليكزامان تيكون عليه ان بوين اي سي تري فاسيل. ماشي ديما غيتحط لكم ريسي بوليسيي، ليسونسييل هو غيكون عندكم ان ريسي، يعني كيتحط لو ليكسيك على حساب التكست الموضوع ديالو. Quatrième situation, je pense, un vendeur convainc un client d'acheter un produit en vantant ses qualités. Un vendeur يعني واحد البائع كيقنع واحد الزبون باش يشري واحد المنتوج، كيهضر ليه على المزايا ديال هذاك المنتوج. Certes, ce modèle coûte très cher. يعني راه متفق معاك هاد الموديل راه غالي ديال هاد لو برودوي باغ اكزومبل. Cependant يعني ممكن ندير cependant، ندير mais، ندير toutefois، ندير néanmoins، كلهم صالحين. Cependant il résistera très longtemps، يعني كيدوم وكيقاوم، كيدوم واحد المدة طويلة. يعني هنايا هضر علينا على واحد لا كاليتي ديال لو برودوي اللي كيحاول يقنع الزبون باش يشريه. Dernière situation, un père attire l'attention de sa fille sur les inconvénients de l'internet. يعني واحد الاب، وكنكرر لا سيتوياسيون راه ديما كيكون فيها كي بارل à propos de quoi. Donc هنا qui parle c'est un père à qui à sa fille à propos de quoi? À propos des inconvénients de l'internet. Il essaie d'attirer l'attention de sa fille، يعني كيبين ليها ولا كيثير انتباهها حول السلبيات ديال الانترنت. Donc la concession باش خدمها لينا je reconnais que
يعني أقر ولا تنعترف que l'internet est un excellent outil pour la recherche et l'information. كنا كنعرفوا تا هو يقر أن الانترنت هي واحد الوسيلة للبحث والمعلومة. Mais cette technique a double tranchant، يعني عندها واحد جوج شفرات إلا بغا نقولوا هاد التقنية، لأن عندها إيجابيات إلا عرفنا نستخدموها، وعندها سلبيات إلا مشينا للاتجاه السلبي ديالها. عطاها واحد ليكزامبل باش يقنعها. elle favorise une mauvaise hygiène، يعني الصحة ديالنا إلا بغا نقولوا تيكون التردي ديال الصحة ديالنا، ما كيبقاش ياكل مزيان، تيولي ياكل غير الاكل ديال اللي كيتسبب في لوبيزيتي، يعني في السمنه، النظر ديالو كينقص لانه تيبقى مقابلها بزاف، يعني كيخسر ليجيان دو في ديالو. اي اونترين اون اديكسيون، وكتادي لينا الادمان، تيولي مدمن عليها. حتى دوك العلاقات الانسانيه ما تيبقاش عنده علاقه مع الدار مع صحابو، تيبقى غير في دي ريلاسيون فيرتويل. Donc, je vous ai donné 5 exemples pour que vous compreniez. Je vous invite encore à faire l'exercice de la page 175. Donc, énoncé, je vais lire. Certes, votre exposé est riche, mais vous n'avez pas insisté suffisamment sur l'éducation des enfants en milieu rural. غنعطيكم واحد المثال ونخليك تكملوا ديروا في الدار. لا كونسيسيون عبرنا عليها بسيرت كما وريتكم قبل. لوبوزيسيون ولا لو ديزاكور الرفض قلنا مي. سيتوياسيون دو كومونيكاسيون شكون اللي ممكن يقولها؟ مثلا غادي نقول ان بروفيسور في une remarque sur l'exposé réalisé par des élèves, ou bien fait une remarque à ces élèves qui ont fait un exposé, ou ممكن نديرو une autre situation. المهم elle doit être convenable à l'énoncé. Donc n'oubliez pas de faire cet exercice qui se trouve dans la page 175. Merci d'avoir regardé ma vidéo et à bientôt.